สวัสดีค่ะ Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ lehˬ, g'oꞈ tehꞈ poˆ ve le, piˇ poˆ piˇ poˆ g'a kaˇ tuˬ yoˬ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, ลอยกระทง pawehˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Sawˉ hpeuꞈ taˍ ve ceˇ, ha pa suhˉ awˬ nyi taˍ leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ลอยกระทง pawehˇ hpehꞈ ve mehˍ. Guiˇ to ve awˬ yanˇ naˉ le. Hk'e te leh, g'oꞈ tehꞈ poˆ ve hkawˇ poˬ paoˍ poˬ paoˍ poˬ paoˍ g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ haˉ le le, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi maˇ peuˬ ceh ceh lawˬ k'o naˉ hk'e g'a kaˇ tuˬ yoˬ mehˍ. ลอยกระทง pawehˇ ceˇ mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw pawˆ pawˆ ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Kaˇ daꞈ le naˍ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ. Hk'aw e k'ai le, YouTube paˇ awˬ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi kaꞈ, a lo shaꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ leh ngaˬ teˇ g'a hkeuꞈ ve le yaˇ g'aw hk'awꞈ g'aw k'o, a meh haˉ e k'awꞈ la ve, suhˉ k'o k'awꞈ k'e oˬ. Ceˇ haˉ awˬ taˆ e ceˇ suhˉ k'o ceˇ haˉ hpawˇ, hk'aˬ hk'e teˇ taw k'ai naˍ maˇ suhˍ ceˇ haˉ awˬ k'e ceˇ mehˍ suhˉ k'o. Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ a lo lo chaw g'a kaˇ meuˍ hteh du teˇ chi hk'oˆ ve le, nyiˇ ha baꞈ kaꞈ maˇ gaˬ k'oˆ ve, a lo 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 lo, mawˇ hk'e taw taw g'a paw ve le. Heuˆ gaˇ k'o, k'oˆ a laˇ le ngaˬ shaˍ laˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, paˍ teˆ lai paˍ teˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hpa paˍ teˆ maˇ heˆ naˉ le. Paˍ teˆ tehꞈ tehꞈ ve awˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ k'o paˍ teˆ hk'e le ve naˉ, htu kaꞈ maˇ htu jaˇ, paˇ kaꞈ maˇ paˇ jaˇ le. Teˇ pawˆ teˇ tawˇ ve law a lo k'oˆ guˇ hk'e yoˬ. Ehˍ hk'e te laˇ ve leh dawˇ leh shaˍ nyi la tehꞈ law mehˍ le. Teˇ chi hk'oˆ ve nyiˇ ha baꞈ kaꞈ maˇ gaˬ k'oˆ hteh duehꞈ. Hk'e taw taw kaꞈ pawˇ ve, chaw g'a kaˇ meuˍ le. Hk'e taw taw kaꞈ pawˇ ve, shu ehˍ hk'e te laˇ ve leh dawˇ leh, awˉ lawˉ teˇ pawˆ shaˍ nyi ve maˇ heˆ law tehꞈ law mehˍ le. Awˬ tehˬ feu laˇ law, tawˇ kaꞈ hk'a tawˇ ve law hteh duehꞈ. Laˇ hu ma teˇ hpaˍ hteh du dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, pawˇ jaˇ mehˍ le. Teˇ chi hk'oˆ ve kaꞈ nyiˇ ha maˇ gaˬ, teˇ hk'oˆ ve nyiˇ chi baꞈ kaꞈ maˇ toˆ naˉ. Kaˇ oˬ le naˍ, teˇ peu eˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ, ca maˇ mawˬ heˆ ve. Hteh du teˇ ha lehˬ k'ai leh ca maˇ mawˬ heˆ ve. Heuˆ gaˇ k'o k'oˆ a laˇ mehˍ le. Hteˇ yuˬ mehˆ suh ceuˇ hk'aw shuˍ feu a laˇ, ngaˬ shaˍ a laˇ kehˬ meuˇ pai htaˇ te mehˍ le. Yawˇ le teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ shaˍ a laˇ ve naˉ nawˬ hteˇ yuˬ piˇ a laˇ k'o, k'o nawˬ geh aˉ hk'aw hk'a geh shu yuˬ k'oˍ la ve le. Oˇ hk'e htaˇ feu baꞈ piˇ le. Nyiˇ ha maˇ gaˬ le, teˇ chi hk'oˆ ve nyiˇ ha maˇ gaˬ. Nyiˇ ha ciˉ maˇ gaˬ daꞈ. Aˬ laˬ hk'e nyiˇ ha k'oˆ ve le, nyiˇ ha ciˉ maˇ gaˬ daꞈ ve a k'oˆ chehˇ ve, aˬ laˬ hk'e nyiˇ ha k'oˆ ve naˉ le, nyiˇ ha ciˉ maˇ gaˬ daꞈ ve mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve le. Hk'awꞈ law teˇ hk'awꞈ juˇ a nyi le TikTok paˇ ve chaw law k'o naˉ, 200 tcuhˉ maˇ gaˬ daꞈ k'oˆ ma 197 baꞈ naˍ, hk'aˬ ma naˍ ve le. A lo hk'e taw taw pawˇ law hteˇ duˬ kaꞈ. Hk'aˬ lehˬ, ca kaꞈ maˇ mawˬ heꞈ k'oˆ ma. Yaꞈ puiˉ ไลฟ์สด te a ve ca maˇ mawˬ heꞈ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ hui mawˬ leh a tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ, ngaˬ ca maˇ mawˬ heꞈ. Teˇ pawˆ lehˬ mawˬ le. 529 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube paˇ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ. YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Oˇ, 357 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Oˬ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve kaꞈ. Kaˇ daꞈ laˇ YouTube paˇ awˬ ve teˇ g'aˇ le le, le kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Aˬ maˇ kaˇ kaˇ te ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ceh yaw leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ceh kaˇ ve law k'o awˬ bon maˇ g'a le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Hteh duˬ a 100 lehˬ chehˇ leh, hteh duˬ a 100 lehˬ chehˇ leh. A tcuhˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te a laˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ g'a ca maˇ mawˬ ceˇ, Messenger hpawˇ teˇ k'awꞈ gaˬ la ve. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ ca maˇ mawˬ ve ceˇ, nawˬ hui maˇ กดติดตาม leh yoˬ-ehˍ. A tcuhˉ กดติดตาม ma mehˍ le. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ ไลฟ์สด a laˇ k'o nawˬ geh teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la ve maˇ heˆ k'o maˇ กดติดตาม awˬ k'o maˇ tawˆ la ve k'oˆ ma. Ca maˇ mawˬ ceˇ, yaꞈ puiˉ a tawˆ ve leh ceˇ, ngaˬ k'o mui a leh tawˇ yaw chehˇ-oˬ. Le mui a leh tawˇ yaw chehˇ-oˬ, yaw leh kaꞈ teˇ taw kaꞈ gaˬ la-oˬ naˉ. Yawˇ ca maˇ mawˬ heꞈ ve. Yaꞈ puiˉ a tawˆ leh a k'oˆ leh na laˇ chehˇ ve le. A tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le, chaw pawˆ paˇ-oˬ ve kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le, a tcuhˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ, chaw pawˆ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ a laˇ mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, teˇ hk'e sheˍ mehˍ le, chaw pawˆ pawˆ tcuhˉ chehˇ tawˆ piˇ a shaˍ. Teˇ hpaˍ ca maˇ mawˬ ceˇ, teˇ hpaˍ tuˉ k'o mawˬ ceˇ. Le a lo chaw yaˇ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve maˇ shu daꞈ leh le. Teˇ hpaˍ ca maˇ mawˬ ve yawˇ hui maˇ กดติดตาม leh yawˇ geh maˇ tawˆ e ve k'oˆ ma. Hk'e k'o กดติดตาม ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ naˉ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. สวัสดีค่ะ le, สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le. A tcuhˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ ve kaꞈ chehˇ tawˆ maˇ g'a laˇ ma te le naˍ. Teˇ peu eˬ chehˇ tawˆ piˇ a haˍ le. Oˇ, hk'aw piˇ teˇ chi kaꞈ uiˍ jaˇ awˬ lawn. Maˇ vaiˇ oˬ ve, yehˇ jaˇ le naˍ maˇ suh. A tcuhˉ yehˇ jaˇ le naˍ maˇ suh. Heh tehꞈ ve le yehˇ jaˇ k'o, a ma kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Awˬ hk'e taˍ yoˬ le, hawꞈ yaˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˉ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ taˍ veu laˇ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ dui chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ peꞈ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi, yaꞈ nyi awˬ 11 ha pa November ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ shehˆ nyi, yaꞈ nyi lehˬ faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ le 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo, choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ g'a mawˬ ve law k'o, awˬ bon te leh awˬ กดติดตาม g'a ga te a laˇ sheˍ le, cuˬ luˬ k'oꞈ ehˉ g'a ga hiˆ a laˇ. Chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ aˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ te law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw, awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw, le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Le hk'e te leh, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ k'o, shawˉ pawˍ le ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ceˇ. Teˇ yanˇ lehˬ le chi teˇ hkui hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ chiˇ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi, 11 ha pa ve awˬ yanˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ puiˇ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ meuˆ huiˍ la chehˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o teˇ yanˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อน le คาแมกี k'oˆ ve ceˇ le มหาสมุทรแปซิฟิก Philippines mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hpehꞈ huiˍ la chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, mvuhˇ haw hk'aˇ htaꞈ nyi ve law k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ ha pa suhˉ awˇ nyi te leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ lehˬ Vietnam mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ k'awꞈ meuˆ huiˍ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ lehˬ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi suhˍ nyi law k'o lehˬ พายุดีเปรสชัน k'awꞈ hpehꞈ leh, le awˬ g'aˇ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le shawˉ pawˍ ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ yaꞈ la law le 10% taˍ leh 30% awˬ hk'aw lo ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ puiˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ lehˬ 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ yaꞈ la taˍ ve lehˬ 21 taˍ leh 26 องศา ceˇ mehˍ mvuhˇ hk'aw hpawˇ. Leh taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ haw ve awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ ve htawˇ kaꞈ 30 taˍ leh 34 องศา k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Leh hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ k'awˇ taˍ leh 15 องศา hk'a gaˬ yaꞈ la ve ceˇ le. Hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gawˬ la-oˬ kaˆ la-oˬ law mehˍ. Leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hpaˇ อีสาน hpawˇ lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ le shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 1 taˍ leh 2 องศา yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ law k'o 10% taˍ leh 20% awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw leh กรุงเทพ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hk'aˇ suh haˆ lonˉ yaꞈ e maˇ gaˬ leh iˉ kaˆ teuˇ ve laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu mvuhˇ shu miˬ law k'o kaꞈ laiˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ g'aꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve lehˬ, hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ ponˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, co teˇ hkui laˬ chehˇ ve mvuhˇ yeˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ laˬ peuˬ aˉ law k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh piˍ pa k'ai chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุไต้ฝุ่น hehnˇ jaˇ ve mehˍ le. Hk'a meh ki k'oˆ ve chi Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo meuˆ huiˍ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ laiˉ meunˍ g'aˇ suhˍ hpaw ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o hehnˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ mehˍ ไต้ฝุ่น k'oˆ ve le. Hk'e k'o nuˇ hpawˇ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ suhˍ hpaw ve ceˇ le. Luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ gaˬ la heꞈ htaˇ kaꞈ, chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve htaꞈ pa taw, maˇ g'a luˬ k'ai siˆ k'ai maˇ tuˬ awˬ pon faˍ g'a ve yoˬ le. Chi kaꞈ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ. Hk'e te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬ hiˆ ve le Afghanistan hpawˇ kaꞈ miˬ hiˆ ve 6.3 miˇ ni cuˬ tehˆ g'a ve ceˇ. Chaw kaꞈ 10 g'aˇ hk'e suh ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh naˬ ve kaꞈ le 200 g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ ceˇ. Oˇ, jaˇ law mehˍ le chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve le chi kaꞈ สำนักงานสำรวจธรณีวิทยาแห่งสหรัฐ hpawˇ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, yaꞈ shawˉ mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ le teˇ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ ceˇ. Nuˇ awˬ le Afghanistan mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve hehnˇ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ mehˍ le 6.3 miˇ ni cuˬ ceˇ. Hk'e te leh chaw kaꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ suh ve le 10 g'aˇ leh naˬ ve kaꞈ 260 g'aˇ hpaˆ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o miˬ hiˆ ve chi lehˬ kawˆ tuꞈ uiˍ jaˇ ve ภัยธรรมชาติ teˇ yanˇ mehˍ le awˬ lawn k'o maˇ hpehꞈ leh heꞈ htaˇ le maˇ hpehꞈ la heꞈ htaˇ tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, kawˆ tuꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ nuˇ awˬ le Afghanistan mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve ceˇ. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ k'awꞈ k'awꞈ laˇ shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'aˇ u awˬ hpfuhˇ yaꞈ la ve ceˇ mehˍ le. G'aˇ u teˇ แผง ve le, teˇ แผง k'oˆ ve chi hk'aˬ nyiˇ suhˍ cawˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Teˇ แผง le shu awˬ แผง te a ve cawˬ ve le. Teˇ แผง ve 6 baꞈ hk'e g'aˇ u awˬ hpfuhˇ yaꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ แผง ve a 6 baꞈ hk'e yaꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o g'aˇ u teˇ suhˍ ve naˉ le 3 baꞈ ceh tiˉ toˆ ve ceˇ le. G'aˇ u kaꞈ awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ yaꞈ la awˬ lawn mehˍ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ g'aˇ u hu hawˇ ve le ngaˬ hui เชียงใหม่ ลำพูน บริษัท awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, g'aˇ u naˉ le teˇ suhˍ ve a 20 sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ แผง ve a le 6 baꞈ hk'e yaꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o ponˬ laˬ taˉ htaˇ g'aˇ u teˇ suhˍ ve a le 3 baꞈ 20 sa taˇ ceˇ le. Hk'e k'o 20 sa taˇ yawˇ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw, g'aˇ u teˇ suhˍ ve 3 baꞈ ceh tiˉ leuˉ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi taˍ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi taˍ shawˍ k'ai ve ceˇ. G'aˇ u le teˇ suhˍ ve a naˉ le teˇ suhˍ ve a 3 baꞈ hk'e ceh tiˉ toˆ ve ceˇ, maˇ heˆ k'o 3 baꞈ 20 sa taˇ ve naˉ le g'aˇ u awˬ hpfuhˇ teˇ suhˍ ve a 20 sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la k'o teˇ hpehꞈ ve aꞈ hkawꞈ baꞈ hk'e yawˇ yaꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ la ve k'oˆ ve lehˬ, taˆ e ve aꞈ kehˉ daꞈ ve mehˍ le. G'aˇ u teˇ hpehꞈ ve awˬ 37 cawˬ ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ haˆ k'awꞈ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hpehꞈ ve aꞈ 37 cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ u teˇ hpehꞈ ve hk'aˬ nyiˇ suhˍ cawˬ ve naˍ maˇ suhˍ k'oˆ piˇ a leh, 37 cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh sa taˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, g'aˇ u kaꞈ le, teˇ suhˍ ve aꞈ 20 sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ hpehꞈ law k'o le, hkawꞈ baꞈ hk'e yaꞈ la ve ceˇ le. Chi kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ cawˇ leh nyi hk'aˇ suh jaˇ ve โครงการ teˇ maˬ lehˬ, โครงการคนละครึ่ง plus teˇ mehˍ le. สวนดุสิตโพล มหาวิทยาลัยสวนดุสิต awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le โครงการคนละครึ่ง plus k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ 100 เปอร์เซ็นต์ ve awˬ hk'aw lo dawˇ cawˇ jaˇ ve 64 cuˬ, 64.42 เปอร์เซ็นต์ gaˬ ve ceˇ. Dawˇ cawˇ jaˇ ve naˉ le, โครงการคนละครึ่ง plus le. Teˇ yanˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve aˬ, vuiˬ caˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve ceˇ. Le teˇ hkawehꞈ ceh tiˉ g'a tawˆ ve htaꞈ pa taw naˉ, tawˇ pa haˉ 200 g'a vuiˬ cawˇ kaꞈ le, neˇ hui paˇ 100 ceh tiˉ g'a tawˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ vuiˬ caˇ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la maˇ ve yoˬ. Hk'e k'o mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo pawˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o mawˇ hawˇ shaˍ k'oˆ ve le mawˇ hawˇ g'a maˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ hkuˇ tawˆ leh mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ teˇ hkuˇ tawˆ leh mawˇ vuiˬ caˇ vuiˬ yehˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ ve ceˇ. Le chi kaꞈ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ daꞈ la uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ โครงการคนละครึ่ง plus le chi te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpu cawˬ ve naˉ le, hpu cawˬ huiˍ a laˇ ve 100 teˇ laˬ hk'e cawˬ a laˇ law ceˇ. Hk'aˬ nyi nyi teˇ kaꞈ maˇ heˆ le โครงการคนละครึ่ง plus chi taˍ leh teˇ yanˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ kaꞈ ponˬ laˬ ve ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ ve aˬ mawˇ pa caˇ ve naˉ le, teˇ g'aˇ ve aˬ hk'aˬ ma naˉ 1150 baꞈ hpu mawˇ pa caˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, hpu chi teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ ve yoˬ. Le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ daꞈ la k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o, sawˉ 12 ha pa htaˇ law k'o kaꞈ le ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve aˬ 1150 baꞈ hpu le mawˇ ceh pa caˇ g'a ve mehˍ. Le mawˇ pa caˇ pa yehˇ g'a ve naˉ le yaꞈ hk'aˇ hpu pa yuˬ maˇ hpehꞈ. Hpu pa yuˬ ve lehˬ hkawˇ hpiˇ hehˇ a law mehˍ, taˇ ca te guiˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shu yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, htawnˍ hk'aw kaꞈ yuˬ haw ve awˬ hk'oˆ kaꞈ muiˉ kaꞈ muiˉ ve ceˇ. Le htawnˍ hk'aw sehˆ hk'awꞈ yuˬ haw leh muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ hkawꞈ mui baꞈ hk'a gaˬ muiˉ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chaw te tuˬ ve maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ te mehˍ. Shu g'aꞈ chaꞈ g'aꞈ yuˬ g'a ve law k'o le, htawnˍ hk'aw kaꞈ sehˆ hk'awꞈ g'a chehˇ leh, muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ hkawꞈ mui baꞈ hk'a gaˬ muiˉ ve ceˇ. Hk'e k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล mvuhˇmiˬ yaˇ ga laˬ ve โครงการ teˇ hpaˍ cawˬ ve kaꞈ maˇ piˇ laˇ-oˬ ve ceˇ. Le nawˬ ve awˬ meh tawˆ baˬ-oˬ ve naˉ le chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ k'oˆ le โครงการคนละครึ่ง tzuhˬ maˇ k'oˆ shuˉ teˇ hpaˍ, hoˉ teˇ hpaˍ maˇ vuiˬ hpehꞈ ceˇ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, hpu ca pa yuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. Le shu g'aꞈ chaꞈ g'a ve law k'o a yiˇ te tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sha tiꞈ taˆ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ sa taˇ awˬ pawˆ kaꞈ peh jaˇ law k'oˆ ma. Le sa taˇ awˬ pawˆ kaꞈ peh jaˇ law mehˍ. Awˬ lawn k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui สื่อออนไลน์ hpawˇ naˉ le sa taˇ awˬ pawˆ hpehˇ tawˆ ve lehˬ, เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve le chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ leh le sa taˇ awˬ pawˆ chi hk'e te hpehˇ tawˆ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o awˬ tehˬ dawˇ ve caˉ htaꞈ caˉ g'awˬ chehˇ daꞈ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ na mehˍ, hpu 10000 baꞈ ve โครงการ maˇ cawˬ mehˍ, รัฐบาล kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ, Le นโยบาย chi teˇ maˬ taˍ shehˍ ma นายก oˇ piˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o โครงการ hpu teˇ meunˍ baꞈ ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a-oˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ leh awˬ โครงการคนละครึ่ง ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ข้อความ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Messenger hpawˇ, Line hpawˇ naˉ le ลิงก์ เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve teˇ hpaˍ feu gaˬ ve law k'o taˇ ca nyiˉ keu mehˍ. Chi ve lehˬ le แก๊งสแกมเมอร์ k'oˆ ve hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hiˍ caˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ caw laˬ chehˇ ve ceˇ le. Shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ hpu shi ca haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ kaꞈ le hk'aˬ teˇ hk'aˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ yawˇ hui ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ g'aꞈ mi-a k'o le teˇ hk'aˇ k'awꞈ caw k'ai puiˉ jaˇ ve mehˍ le. Hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ chi kaꞈ ca te puiˉ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te le hpu teˇ meunˍ baꞈ ve k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui geh awˬ sa taˇ teˇ hpaˍ ca feu laˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui awˬ lawn chi hk'e ca k'oˆ maˍ la k'o, chi lehˬ ehˍ hk'ehˍ awˬ moˍ teˇ yoˬ ceˇ, teˇ meunˍ baꞈ piˇ laˇ ve maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. นโยบาย โครงการ chi maˇ cawˬ ceˇ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi teˇ chuˆ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ meunˍ baꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ ve maˇ cawˬ ceˇ. Le โครงการคนละครึ่ง leh awˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ ha pa ve aꞈ hiˉ ha ngaˇ chi baꞈ htehꞈ ve nyiˇ ha pa piˇ ve chi ve awˬ lawn maˇ heˆ law k'o le, awˬ kaˍ awˬ nyi ve lehˬ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ maˇ k'oˆ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, awˬ g'euˆ ba gaˇ ve naˉ, awˬ meh cawˬ gaˇ ve, awˬ meh bvuhˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ le ca hpehˇ tawˆ hk'e ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi beuꞈ สื่อออนไลน์ hpawˇ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve kaꞈ vaiˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo le, maˇ heˆ heˆ ve hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ caw laˬ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ ve yoˬ le. เงินดิจิทัลวอลเล็ต hpu teˇ meunˍ baꞈ ve chi maˇ cawˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ naˉ le awˬ lawn sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ le awˬ hpu teˇ meunˍ baꞈ g'a ve cawˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ law k'o lehˬ le, ehˍ hk'e mehˍ le, ehˍ hk'e mehˍ le, maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ chi g'a kaˇ ve law k'o le, a ciˉ hto piˇ a le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leh k'oˆ daꞈ chehˇ mawˬ ve law k'o, chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la paˇ awˬ le เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve piˇ laˇ ve ceˇ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ ve mawˬ ve law k'o, maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ awˬ pawˆ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, a ciˉ hto piˇ a le, haꞈ k'aˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve mehˍ le, haꞈ ma te le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ law k'o maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ le, g'awˬ k'oˆ k'ai ve le awˬ leh meuˇ law k'o le, hkawˇ hpiˆ kaꞈ cawˬ la ve mehˍ le, maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ le พรบคอมพิวเตอร์ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve cawˬ ve le, maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ chehˇ ve, maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ hpehˇ taˆ ve chi kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ve le, teˇ ha pa ve aꞈ hiˉ ha ngaˇ chi baꞈ htehꞈ laˇ ve chi kaꞈ, kaˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o, maˇ g'a ceˇ k'oˆ leh k'oˆ daꞈ g'awˬ daꞈ chehˇ ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ law k'o ngaˬ geh awˬ k'awꞈ gaˬ la ve naˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ ha pa ve aꞈ shehˆ ha hpu mawˇ pa caˇ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hiˉ ha ngaˇ chi baꞈ ceh lehˬ g'a ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ chaw maˇ chi nyi tehˆ nyi heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ hk'awꞈ suhˉ hpawˇ awˬ lawn k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ, k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve ce a ve teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh, awˬ meh g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ ceˇ, cawˬ hk'awꞈ paˇ maˇ g'a mi awˬ heˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na le, awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ hpaw leh ลงทะเบียน tuˬ awˬ meh g'awˆ tuˬ ve chaw sa taˇ maˇ piˇ laˇ heˆ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le gu hehˉ taꞈ naˉ le, sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ le. Awˬ lawn k'o, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a k'awꞈ ce aˉ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ lehˬ le, le โทรศัพท์มือถือ kaꞈ maˇ cawˬ ve law k'o maˇ g'a ve le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo คนละครึ่ง plus kaꞈ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ a lehˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo teˇ kuiˬ kaꞈ tawˆ tuˬ maˇ loˍ naˉ, 850 baꞈ 200 pa a cuˇ yaꞈ รัฐบาล keu htehꞈ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, บัตรคนจน g'a cawˇ ve kaꞈ maˇ g'a ve haˍ ve g'awˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'a peu-eˬ kaꞈ geh a ve yaꞈ hk'aˇ, ponˬ laˇ htaˇ maˇ ca ลงทะเบียน ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve le. Chi teˇ hpaˍ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na le. Shawˉ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ shu k'awꞈ hpaw leh awˬ meh k'awꞈ g'awˇ a laˇ k'o, nawˬ hui teˇ pawˆ maˇ g'a k'awꞈ shu tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ le. G'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ peuˬ kaꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ลอยกระทง pawehˇ lehˬ ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ te ve ceˇ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo le awˬ leh meuˇ teˇ haˉ กระทงใหญ่ k'oˆ ve le, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi htaˇ ceˇ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ kaꞈ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu ca guiˇ la maˇ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ Ceˇ maiˍ venˇ awˬ kiˇ shawˍ leh le guiˇ la ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ le awˬ kiˇ g'aˇ hteꞈ shawˍ chehˇ-oˬ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mawˇ hawˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ. Hk'e te leh mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'aˇ jaˇ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'aˇ ve, yaꞈ shawˉ le ngaˬ yehˬ hk'aw 6 naˍ riˍ 40 naˍ hteˇ htaˇ tawˆ e-a ve k'oˆ ma. Kanˉ te kuiˬ awˬ gaˬ ve chaw 8 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ gaˬ e ve, yaˇ liꞈ yehˬ g'awˬ k'oꞈ e kaꞈ 8 naˍ riˍ gaˬ laˇ ve le, yaˇ kaꞈ maˇ g'aꞈ mi le. A loˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'aˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Teˇ yanˇ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ, nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ chaw ca guiˇ toˇ la ve maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ ca deh kuiˬ kaꞈ haˍ jaˇ le. Chi beuꞈ chi le, kaˇ yaꞈ k'aw chaw hk'aˬ hk'e hui te k'ehˬ-a kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ chaw biˇ mawꞈ k'oˆ ma le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ k'aw te toˇ ve kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ teˆ le. Teˇ hpaˍ law k'o, a shu yawˇ awˬ pon yawˇ teˇ dawˇ nyi k'o yaꞈ shawˉ kaꞈ a loˇ a laˬ hk'e a laˬ hk'e hk'e hk'aw g'a guˇ daꞈ e le. Poˬ htoˇ laˬ tcuhˍ laˬ haˉ chi fuˉ e kaꞈ g'uˇ suhˍ g'aꞈ tawˍ k'ai laˇ ve k'oˆ ma le. A loˇ le ngaˬ kaꞈ piˇ piˇ te piˇ-a ve le. Laˬ tcuhˍ laˬ haˉ g'uˇ suhˍ kaꞈ g'aꞈ tawˍ laˇ ve htaꞈ pa taw le piˇ piˇ kaꞈ te piˇ-a ve yoˬ le. A loˇ chi beuꞈ chi a shu kaꞈ k'ai kiˬ ve teˇ tiˉ yoˬ k'oˆ ma le. Hk'e k'o le, teˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ chi fuˉ chi fuˉ e maˇ g'aꞈ k'awꞈ maˇ g'aꞈ tawˍ daꞈ k'ai cawˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o break yuˬ maˇ taˆ e k'o a tcuhˉ g'aꞈ geh-a k'o le hk'e hk'aw hteꞈ keu la ve le. Teˇ shawˉ e ceh tiˉ kaꞈ ponˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le teˇ shawˉ e ceh tiˉ kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ hteꞈ daꞈ ve a laˬ hk'e 20 hkeh gaˬ e ve ceˇ le. Chi hk'e kaꞈ hpehꞈ jaw ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve le yuˇ hkanˍ ve hk'a dehꞈ cawˬ le. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ kiˬ ve deˇ deˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ g'aꞈ k'awꞈ daꞈ g'aꞈ tawˍ daꞈ k'ai ve law k'o, hteꞈ daꞈ la ve yoˬ le. Chi fuˉ chi fuˉ e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ลอยกระทง pawehˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ jaˇ mehˍ le. Taˇ vaˇ kaꞈ hkaˇ ve ceˇ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ ceh tiˉ hkaˇ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o yaꞈ k'aw te toˇ ve kaꞈ naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ a ciˉ hpeuꞈ teh-a mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o maˇ g'aꞈ mi la ve le. Chi teˇ ceuˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ hkaˇ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh hto maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. A lo sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ ve laˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Huiˍ caꞈ k'oˆ ma ngaˬ meh chi teˇ ceuˬ mehˍ le. Sa taˇ paˉ k'e paˉ law k'o huiˍ ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te naˍ maˇ suhˍ le. Huiˍ ve k'oˆ ve shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ hawˆ la yoˬ le. Awˬ chiˇ hpuˆ maˇ daꞈ-o le naˍ maˇ suhˍ le. Eˬ le, k'awꞈ caˉ leh chi teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a lo awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ maˇ g'a k'oˆ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ law mehˍ le. Yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ceˇ le, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve kaoˇ caˇ kaoˇ dawˬ leh bvuhˆ ve naˉ hk'e te leh g'uˇ e ve le. G'uˇ e ve htaꞈ pa taw yehˬ aˬ miˍ tuˉ keu-a laˇ ve ceˇ le. Yehˬ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yawˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ baˬ ve ceˇ poˬ htoˇ. Yehˬ kaꞈ tuˉ baˬ heˍ ve ceˇ, chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve hk'e kaꞈ le, A lo awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, chaw kaꞈ le chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve awˬ leh meuˇ law k'o, a shu ve yawˇ yehˬ yawˇ kaꞈ tuˉ baˬ leh mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ tuˉ baˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ le daꞈ ve hpawˇ piˇ laˇ maˇ g'a mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceˬ maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ mvuhˇ awˬ บ้านหนองจาน leh awˬ บ้านหนองหญ้าแก้ว hpawˇ le, mvuhˇ hpawˇ law k'o miˬ tcuhˉ hpawˇ aˬ miˍ suhˍ htaw a ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'awˆ chehˇ-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Kaˍbuˍchaˍ chaw meh a shu yawˇ mvuhˇmiˬ paˇ aˬ miˍ suhˍ htaw a ve hk'a peu-eˬ g'awˆ a k'oˆ kaꞈ maˇ g'awˆ la mawˬ ceˇ le. A lo ka tiꞈ shaˉ caꞈ yeˬ naˍ maˇ yeˬ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ suhˉ jeˬ kuiˬ le, Malaysia mvuhˇmiˬ naˉ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve suhˉ jeˬ ve shaˉ kaꞈ taˇ-oˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a lo hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le, Kaˍbuˍchaˍ chaw yawˇ hui paˇ awˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ aˬ miˍ suhˍ taiˇ poˆ a ve maˇ g'awˆ la mawˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ tuˉ k'o le, chi teˇ ha pa 17 nyi g'uˇ suhˍ hk'a peu-eˬ g'awˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ le. A lo hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le, chaw yaˇ kaꞈ le teˇ hpaˍ law k'o ka tiꞈ shaˉ caꞈ maˇ yeˬ, teˇ hpaˍ k'o ka tiꞈ shaˉ caꞈ yeˬ ve le. Chaw yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ka tiꞈ k'oˆ ve chaw yeˬ cawˇ ve naˉ, chaw yaˇ chaw teˇ pawˆ lehˬ neˇ hui ka tiꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve law k'o, hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ shu maˇ yonˍ laˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ ka tiꞈ k'oˆ ve chaw le, tawˇ hkawˇ chaw g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ. Tawˇ hkawˇ chaw maˇ tawˆ la heꞈ htaˇ k'o, neˇ hui ve, neˇ hui awˬ to lehˬ tawˇ hkawˇ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ mawꞈ k'aw hk'aw yaw tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ, tawˇ hkawˇ lehˬ neˇ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, ก๊าซหัวเราะ k'oˆ ve ceˇ, mvuhˇ haw shaˉ ceˇ mehˍ le, g'uiˬ ve mvuhˇ haw shaˉ ceˇ k'oˆ ma chi teˇ pawˆ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ te leh yuˬ loꞈ la ve law ceˇ. Awˬ hpfuhˇ teˇ kaꞈ le 44 laˬ hpfuhˇ ceˇ mehˍ. Miˬ tcuhˉ hpawˇ mawˇ shuˍ daꞈ kuiˬ le, กรมศุลกากร hpawˇ yuˬ g'a ve ceˇ le. ก๊าซหัวเราะ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma chi le dawˬ a k'o le g'aˇ hteꞈ g'uiˬ ve ceˇ. Jehˇ maˇ g'aˇ g'aˇ te g'uiˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ yaˇ fiˍ hpfuhˇ kaꞈ yuˬ g'a ve law 159 laˬ hpfuhˇ ceˇ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la te ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ tawˆ la ve law le. Hk'e k'o neˇ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ haiˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ te luˬ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo, zuhꞈ mvuhˇ kaꞈ zuhꞈ mvuhˇ mawꞈ k'aw a ngaˇ laˇ ve cawˬ e maˇ heˆ le. A lo, awˬ hk'e le, teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi teˇ hkui le scammer k'oˆ ve heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ lonˉ naˉ le, heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ lonˉ mehˍ. Heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ lonˉ mehˍ le, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ leh te chehˇ law ceˇ yehˬ lonˉ ngaˬ leh le hk'e te leh yuˬ g'a ve ceˇ le, yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh le scammer k'oˆ ve heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ chi teˇ moˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ tawˍ baˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na a yiˇ yuˬ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ lawn k'o scammer chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ heˍ lehꞈ heˍ caˇ k'ai leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpfuhˇ kaꞈ suˉ k'ai jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, shaˍ tiꞈ taꞈ naˉ le awˬ lawn k'o, heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ kaꞈ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ le awˬ hk'aˇ cawˬ laˬ ve mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o cawˬ taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ shaˉ laˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ shu peuˬ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ le caˉ daꞈ leh awˬ scammer teˇ hpaˍ heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ a liˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ chehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a lo caˬ tcuhˇ yehˬ hk'aw le caˬ g'uiˬ caˬ jawꞈ leh awˬ caˬ tcuhˇ yehˬ hk'aw caˬ suhˍ keu a ve teˇ ve awˬ Chaw hk'awˇ caˬ tcuhˇ yaꞈ taˆ leh caˬ suhˍ hk'awˇ laˇ ve ceˇ. Poˬ htoˇ mvuhˇ จังหวัดนครราชสีมา hpawˇ mehˍ, caˬ suhˍ caˬ hk'a kaꞈ hk'awˇ caˇ htaˇ gaˬ laˇ ve chi lehˬ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haˍ laˇ ve htaꞈ pa taw le chaw yaˇ le shu ve caˬ tcuhˇ yehˬ hk'aw ve caˬ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'awˇ caˇ laˇ oˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, chaw hk'awˇ kaꞈ peh ve yoˬ le hpu ca haꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le shaˍ tiꞈ te mehˍ le chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ, chaw yaˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw kaꞈ cawˬ leh awˬ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, บัตรประชาชน le neˇ hui ve บัตรประชาชน chi teˇ hpaˍ kaꞈ peu eˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui บัตรอาสา maˇ peuˬ heꞈ htaˇ le haꞈ caꞈ k'awꞈ caˇ e ceˇ. Awˬ lawn k'o, บัตรอาสา peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ hui a yiˇ uiˍ ve hpu shi hpawˇ caˉ daꞈ ve hpawˇ caˉ daꞈ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o, บัตรประชาชน chi awˬ le hiˉ hk'awꞈ le g'a awˬ lawn mehˍ le. Chi teˇ hkui le yaꞈ hk'aˇ 60 nyi g'uˇ suhˍ naˉ le nawˬ บัตรอาสา maˇ peuˬ heꞈ htaˇ kaꞈ le awˬ suhˉ ca k'awꞈ htawꞈ e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh awˬ บัตรอาสา peuˬ kaꞈ le maˇ ca htawꞈ e kaꞈ hk'e te teh a leh อาสา peuˬ hk'awꞈ nawˉ htawˇ e ca htawꞈ e ve law k'o, 100 บาท muiˉ ve ceˇ le. Hk'e k'o, บัตร chi อาสา maˇ peuˬ heꞈ htaˇ 60 nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ htawꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh, บัตรอาสา peuˬ hk'awꞈ nawˉ le ca htawꞈ e ve law k'o, 100 บาท muiˉ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, บัตร mehˇ ve paˆ e ve chi teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, 100 บาท g'a keu ve. Yaꞈ hk'aˇ อาสา maˇ peuˬ heꞈ htaˇ kaꞈ nawˬ hui haˆ ca caˇ e ve law k'o maˇ peuˬ le, บัตร htawꞈ ve hpfuhˇ maˇ peuˬ le. Hk'e k'o, บัตร chi kaꞈ le อาสา cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, neˇ hui ve บัตรประชาชน teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ a leh nyi a nyi le hk'aˬ htaˆ peuˬ e ve, บัตรอาสา peuˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ ธุรการทางการเงิน k'oˆ ve le hpu shi hpawˇ caˉ daꞈ ve hk'a peu eˬ kaꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a le, บัตรอาสา peuˬ ve yehˇ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัตร teˇ hpaˍ kaꞈ le อาสา hk'aˬ htaˆ peuˬ e ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ nyi le. Hk'e te leh บัตรคนพิการ kaꞈ อาสา cawˬ ve mehˍ le, maˇ peuˬ heꞈ htaˇ haˆ g'a caˇ ve maˇ heˆ law k'o, บัตรคนพิการ kaꞈ อาสา peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ ca caˇ e ve law k'o le, บัตรอาสา peuˬ a laˇ k'o, hpu คนพิการ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. บัตรอาสา peuˬ a laˇ k'o le nawˬ hui บัตร yuˬ leh mawˇ ca pa caˇ kaꞈ maˇ g'a mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, บัตรอาสา maˇ peuˬ heꞈ htaˇ 60 nyi g'uˇ suhˍ kaꞈ le awˬ suhˉ ca htawꞈ teh a hpehꞈ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ บัตรคนพิการ maˇ k'oˆ le บัตรประชาชน kaꞈ อาสา peuˬ puiˉ ve mehˍ. Teˇ pawˆ htawꞈ a leh co co taiˍ taiˍ yehˇ g'a ve maˇ heˆ le. Peuˬ e ve อาสา cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ law k'o neˇ hui mawˬ a dawˇ leh maˇ nyi ve htaꞈ pa taw le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shu k'ai la puiˉ a mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o, hpeh yaw bawˆ sehˉ tuˬ ve น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ ve le awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ awˬ caˇ naˍ ve le hkui tcuhˉ k'u naˍ, k'awꞈ mehˉ k'awꞈ hehˉ hkuiˬ hehˉ beuˬ te naˍ ve awˬ suhˍ taˆ ve teˇ hpaˍ naˉ le, bawˆ sehˉ leh yeꞈ ve law k'o hkehˇ awˬ mehˍ le น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˆ g'uiˬ naˆ tsuhˇ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le ไก่กระดูกดำ k'oˆ ve chi awˬ tcuhˉ awˬ ma lawˆ naˍ ve cheꞈ naˍ ve teˇ hpaˍ awˬ pon hkehˇ ve ceˇ. Le peuˬ aˉ leh kaꞈ uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ uˉ hpu hpuiˇ le sha geh ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ ยาดมสมุนไพร cawˬ ve yoˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ 1800 g'aˇ taˆ la law le awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui sa taˇ g'a kaˇ ve saˍ laꞈ siˍ laˇ paˇ le saˍ laꞈ lehˉ tuˇ k'aꞈ kaꞈ naˬ jaˇ ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ taˍ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o yawˇ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a ga lawˬ piˇ le, leh yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ ga piˇ gaˇ ve le hpu teˇ hpaˍ taˇ piˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ, shaw hpoˆ a leh awˬ taˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ siˍ laˇ paˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ le, liꞈ hkawˇ hpawˇ, liꞈ hkawˇ yaꞈ, liꞈ hkawˇ k'a ve hpawˇ na sha jaˇ ve liꞈ hkawˇ awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ yawˇ naˬ leh naˬ jaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, naˬ jaˇ ve teˇ hk'e awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Le hk'e k'o, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma le saꞈ ma awˬ pon kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ le. Ngaˬ hui bon yaˇ tsuhˇ yaˇ lehˬ bon lawˬ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ bon lawˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ g'a heꞈ naˉ le. Hk'e k'o, hpu shi hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve law k'o kaꞈ g'a ga piˇ le. Ha k'aˉ jaˇ le. Saˍ laꞈ sheˍ laˇ paˇ le liꞈ hkawˇ k'a leh nyi ma sha tuˬ awˬ pon naˉ, tawˇ hkawˇ yehˇ ve tawˇ jawˬ hkawˇ yehˇ ve laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ yawˬ kuiˬ aˉ ve kaꞈ laiˉ law cawˬ ve le. Henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ aꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Facebook hpawˇ teˇ hinˉ hiˉ ha g'aˇ taˆ la law le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ hiˉ ha g'aˇ hpaˇ aˬ laˬ hk'e k'awˇ ha hk'e taˆ la law. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ-oˬ ceˇ, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ heꞈ ceˇ le. Ngaˬ geh awˬ laˬ chehˇ heꞈ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, yaꞈ puiˉ toˉ k'o peuˬ-oˬ naˉ le, yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ a tcuhˉ tcuhˉ laˬ leh le peuˬ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le a loˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ huiˍ jaˇ le. Hk'aw mehˉ kaꞈ maˇ g'aw laˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o aˬ ma awˬ lawn cawˬ kaꞈ Messenger hpawˇ te laˬ kaꞈ hpehꞈ awˬ เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ keu a laˇ ve htaꞈ pa taw caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Messenger ceˇ comment teˇ hpaˍ maˇ g'aw laˇ-oˬ mehˍ le. Huiˍ jaˇ le, aˬ ma te naˍ maˇ suhˍ maˇ cuˇ suhˍ lehꞈ piˇ a leh huiˍ laˇ ve le, shaˉ g'awˬ ve tawˇ yaw ve maˇ hawˆ hawˆ-e k'ai laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, กดไลค์ กดแชร์ te leh comment laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ maˍ daꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.